Нормално ти? Da, da, da. Pa beš, ajde, beš, beš. Beš. Niče, ma sikeri tu niče. Ka džal o tata ke po amal, ka rodel lestar kaj pomoć, ka rodav lestar kaj love, thaj inšallah ka čhinol čo tata kola i da čo, okej? Važi? Hajde, niče, ma sikeri. Sima uzdaja ko Allah. O Allah amen ka pomožil. Ka džav me ke mo amal, ka mangav lestar kaj love, pa tata čhinol či da čo, okej? Ma mrzol tu niče. Lila, te pomožil čo phral pe sa e buča, naj problemi. So trubul tu bre, naj problemi, kate čo phral, pa naj čo phral, duj eftire o munafiko. Tu džane me kana vaćarav će gotovo i buči, gotovo i buči, naj problemi. Šaj te avo koja buči, mo phral. Lila, naj problemi. A, džanav so trubul tu isto. San či ke love da, naj problemi, phral, čo phral završil či. Ma mrzol tu. Ajde, ajde, pozdrav. Ajde. Tata, sine kameni kaj si but nasvali, važilo pe dadesa, naj va de, Va? But nasvali si. Va, hem so manđi, so trubul te ćerav bute? Pa te pomožila khanči kaj si nasvali. A ćira mari si, škola či dali sar? Kaj bi sar nasvali škola. Hajde, mi ćera, mrzol tu ka dikhav so ćera. Kote vo bešol, vov si ano bor. Ma mi če. Ano bor si vov, ka khanol o tata, ka manđol lestar love, thaj ka pomožila me, inšallah. Okej, mi če? Tata, či so dela čo boro? Dali či so dela mi če la čo boro? Va. Sar na mi če, o Allah te aračhol tu manđe. Dikhav kaj si but čisto. A tata, amen trubul te čha, falina amen dži ko fare mače te čha ano paj. Mače ano paj? Va. Va bre tata. Tumenđe o tata živisaro. O tata ka ćerel tumenđe. Vi e mače, vi ka lav tumenđe sa so si tumen potrebno ano boro, khanči mače, vi ka lav paj kaj te potrebine mače. Tu džane čo da sa o barvalo si, hem so de love si ma. Ajde, mi če. Ajde, što? Dikh, mašallah, mi če. Dikh životo e narodo. Blago lese, blago. O, Faik! Fajo! Fajo! Ej, tala ano bor, mi če. Ti, kate mangav te lačhave manđe. Pa šun, kava, o tata ka lačharol tumenđe, kate ka čhav tumenđe mače, kava ka lačharav, kava sa boro amaro si. Kava ka lačharav će, tata si love, ma mrzol tu, tu barvalesa. Me kava kate lačharav će, kate ka čhav tumenđe stolica, kaj bešen, kate ka lačharav, kate pustik bazen, cikno ka čharav kate, mi če. Si lačhe gija? O, Faik! Ko si gija? A kardava koni? O, Goni. Ajde, Goni, ajde, birum. Ajde, birum. Tata, voj si ma malinka. Savi si ča malinka? E, voj nasvali. Savi si ča malinka? Voj si ma šalija. Kaja si čira malinka? Vali škola, lasa dža. Pa lako dad si muro, ama me džana ma lesa gačik beš. Kaja si nasvali, kaja nasvali, te vaćerdan kaj trubulin love? Va. A šun? Va. A, kava si lako dad, mov si ma amal, mi če. Mov si ma amal. Selam alejkum, o Faik. O, zdravo, zdravo, Goni, mo phral. Sar san? Lačhe, elhamdulillah. Tumen so ćera? Kaja si ča malin? Va. Lačhe. A tumen si na malina? Va. A, lačhe. Pindžaren tumen? Va, škola sam. E, tu be, Goni, so čuta to zori, tu već kana san khanči pi zori ave ke mande. O, Faik, vallahi, avilem zore sa, mo phral. Va? Vallahi, mi če si cara pače. Va? A trubul ma cara jekh pomoć, ako šaj sardan te pomoži ma. Jekh cara love, šaj, ko šaj. Si manđe hitno, te barem ko doktor. Dži ke love kote, phrala, naj problemi. So ka trubul tu, naj problemi, čo phral si kate. O Allah te nagradil tu, mo phral. Amin. Allah te bičharol tumenđe svako lačhipe an tumaro ćher, inšallah. Amin. A već te cara, si kaj čhori kaja kaj vaćari kaj hasal desi nasvali? E, so trubul tuće, so te trubul tuće, be phrala? Pa samo budžeti. 200 evra. 200 evra trubul tu? Va, mo phral. Me džanav kaj već sam pi zori, ave manđe. 200 evro, na interesantno. Čo phral pomožil tu. E, golese manuš trubul te dža te ave, kana naj sam pi zori, na samo kana sam pi zori. Ama nesi, čo phral pomožil tu, kade barem kaja buči si manđe, nane so problemi. Allah te nagradil tu, inšallah. Samo o problemi si kaj te na šunen me, Tonče, sose maškar amende si ma čhivde tano čhave. Nese, kate si man o Boro, a? Ka mothav tumen džuvli la ko manglen. Mande ka mothav bre. Ande te dikhav so si ko problemi, ajde te dikhav. Te vaćerde manđe doktor. Ande te dikhav baš ko vali lašta. So si. Kava si kate. Vade, va, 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 va. Znači, biriša si mi, znači, čhej si. Va. Vade, va. Naj problemi, phrala. Si rizično. Čo phral dikha, či tu sa dem. Kaj si čamarim si gija. Lačhe na čhelasa. Vi me na khav lesa, lesa lačhe. Naj problemi, šun, akana ka da me džandrecara. Ka da me džandrecara, taj ka čhela lačhe. Džane kana vaćarav će, va, va, na, na. Hajde, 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 hajde. Sobi video kap telefoni, halama kap telefoni. Ah, kap čalo. Alo. Baba ča. Hitno, so si hitno. Va, naj problemi. Va, naj problemi. Va, be, phrala, čo phrala, kana avo 10 minuton džavo završil će buča, naj problemi. Ajde, ajde, čao, čao. Gori, ka ćere će prvo salami. Si ma jek buči kaj mora te završisarav la hitno, akana ka 10, 15 minuta. Me anav će love čhere, kolese naj tu problem. Mangem me čhera te džanav ko doktor, akana odma. Kana vaćarav će, anav će čhere, samo mora te beše čhere. Našti me akana zbog tute te hasarav i buči kaj si ma dže ma interesantno. Razumi će, phrale. Čo phral anol će. Znači, ka ave mande čhere. Me čo phral, beš čhere, čo phral anol će love. Te mordosajlan čheral. Naj ka avo i buči te avile me, me odma me dav tu love te durjal. Okej. Me avav kote, završiva, džive čo phral anol će love, phrala. Okej. Ajde, čao, ka dikhe, inšallah. Ajde, ajde. Či mi čhere. Ka anol amen dževo love čhere. Hajde amen ka dža čhere. Ka beša. Ka šuđara mi čhere. Kaj stalo kavo? Phenda kaj ka avol, phenda kaj ka avol, me šuđar, ov ni avol. Hajde. Alo, ajde. Čarda kaj ka avol. A, sar te vaćarav, čača, ov ni avol. Hajde. Sar te vaćarav, phenda kaj ka avol, te beša čhere, ma te rodom. Hajde. Naj stalo. Na bre, ka avol. Phenda manđe kaj ka avol, ka avol ov. Ka avol. Ov si burro po lafi. Dikha me čha kaj si nasvali. Šala ka avol. A so ako ni avol? Ka avol. O Miće, sar maj lačhe? Alo? Selam alejkum. Alejkum selam. Si čoda čhere? Ajde, te dikha. Ašta, ko sigja? O Koni kero dolo love pe čhere. Kova kero dolo love pe čhere? Džava čhare se phena, mo da čhere phena. Ni dikhlem kaj durilo, džava čhare se so, hajde. Vaćar kaj naj sem čhere. Naj mo da čhere. Naj čhere? Da. Okej, kankalo, vaćar lese kaj avile me te rodav. Okej. Ajde, selam alejkum. Alejkum selam. Faik! Faik! Čar ma dža lali. Halal, halal. Faik, čar. Šuđardem te ave, naj sana mande. posle sema tu, te ni džan dal vaćerda či. Vala i trobun ma, ako šej. Vala i trobun ma hitno, te džana me čhija ko doktor, ako šaj. Šun, šun, gori. Me vaćardem će kaj ka pomoživ. I čhave, me kaj prasta pala mure love. O narodo vi man ko haven ma. Me čače diem tu lafi ka pomoživ će čhejaće. O Allah te araćhol će čheja. Ali me našti sarav, ko but le ma kraj, kaj me sar pomožisarav tu. Vi me prastava sar kaj diče. A sandre naj ma vreme te bešav. Ani drama tele upre najviše, kata vi roli manđe. Diem tu lafi ka pomožisarav, ama našti. O Allah le ćero či ćerava, me našti. Našti, vaćardem će, ama najbare love, ali našti, vi o narodo naj me love, diče. Vi me prastav tele upre, so rodžime našti ćerav. Naj si me da so rodžime ćerav. To te vaćerav će. Naj te vaćerav. Me čače diem tu lafi. Ka pomožisarav tu. Ama ak jednostavno be man uzdaja. Vi man džavo zori. Ama samo uzdaja pe tuke. Donese me putarde mi god. Vaćardem tuće. Ani kastar asni vaćardem so trobul ma, već tu džane kaj odova. Ako ni manđe te pomoži ma, ama tuće, mamo tu kani kase kaj manđe putar. Manđe te vaćere te garavav. Va. Kase ka vaćarav, hajde. Kase. Ama tuće, mamo tu kani kase kaj. Emo tap kani kase, šaj te vaćarav kana kaj sem munafiko, duj tirengo, kaj naj sem po lafi, na. Naj ma goni odova ćero či ćerava ko dija. Me vaćardem, pomožisarav tu, ama našti. Odova ćero ćerava, Allah te mučel rahmet mi tuće. Ka džav goni, but buča si ma katastrofa, da šuna me. Ajde. Kala si kola manuš. Duj eftirenca. Vaćarda kaj ka pomožila me. Taj ni pomožisarda me. Jekh manuš, duj eftirenca. Alo. Va, me sem. Na, bre, phrala, naj sem nervozno. Pa našti garavav tutar. Va, ama, šun akana, sem cara nervozno sose. A kurko džive pala mande phirela sa goni, goni lesi čhej si cara nasvali. Rodel mandar love, me vaćardem, me sem čega pomožisarav le, ama phrala našti te pomožisarav le. Ni džanav dali ka iril manđe, ni džanav so. Vo vaćar, va, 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 va. Vo vaćarda manđe te garavav ka, te na mothav kani kasa, ni me hapijav tusa, phrala. Jednostavno ni manđe pomožisarav kani kasa. Nek vaćaro kaj sem munafiko, nek vaćaro kaj sem duj eftirenca, ni interesil manđe kani kasa. Kov dinari ke zaradim le, mangav korkori te hav me romnjasa, me čhavenca. Va, phrala, vo vaćarda te na vaćarav kani kasa te na šunel. Vo mislada ka garavav, ali me našti te garavav. Me našti garavav tutar. Na svako pese neka živi samo. Va, mo katan da manđe tu na šansa da rečerastar da man, čađe me sa lafi. A kana ov džanol, nek vaćarol so manđol mandar. Važi, važi. Aj, beš kutano kafići me kana, vaj. Aj, čao, čao. Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sa e phralenđe, phenđe ko dini islam. Znači, mandar si tumen baro selami. Avi mandar ka trogon. Allah te nagradil, jeste čhaj se mina kerija ko to than ani islamsko serija, pa mine čhaj se mina. Znači, ke islamsko serija ke ćerdam la, inšallah, Allah ka ovel zadovoljna amenca, em ka ovel but poučno, sose. Kana dikha ni kao lafi, beš pe čo lafi pomožisar, se lesi uzdaja pe tute. Si hadisi ke phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, trin znako resi le o munafiko. Kana vaćarol, hohavol. Kana običil, ni ćerol. Kana dele khanči, ni garavol. O hadisi si katar Buhari. Znači, a šunden korkore odgovor. Bešen pe tumaro lafi, pomožisaren, o Allah subhanahu ve teala. Selamu alejkum, rahmetullah, ve berekatuhu.